¿Sabías que un líder de culto canadiense convenció a sus seguidores de que era un profeta y luego los torturó sistemáticamente durante años? Roch Thériault creó la comuna Ant Hill Kids en los 80. Lo que comenzó como un grupo religioso se convirtió en un campo de tortura. Thériault amputaba extremidades con herramientas eléctricas, realizaba cirugías sin entrenamiento médico, arrancaba dientes con alicates, mató niños. Sus víctimas creían que su sufrimiento era castigo divino. Thériault las había convencido completamente. La policía finalmente descubrió los horrores, pero el daño ya estaba hecho. Algunas historias reales son más aterradoras que cualquier ficción.